Manipuri wari pambi sene lapumam putaram noksari. Bikram Betal gi wari taraga nipan suba tangkak miyamda amuk lantoksari. Mamangi tangkak sing tabi ninglabasu sene lasigi playlist sangbiraga dumak tabiyo. Mamangi tangkak ki makha taba saruk lantoksari. Betal gi tara taret suba wahang. Ningthausu amahana uthakta kakhre aduga yamna section na betal adubu pharuri aduga mareng banda thongal aduna kumtharaklaga sainasigi maikairomda puduna lakle madu ubuda betana hairai masoi nahak na ibu puduna tumin chatliba se sainasigi manaktani haiba khangle sainasi macha aduna haiba wari karigi gyal laitabaduna apangba ulibano makna haiba illaga nangi kari kana gadawibano fare nabukningda apambado hekta tau adubu aina haiba se lau wahang amaso hange tau masigi paukum sumna pirabadi phai sumna pidrabadi nahakpo hatkani koralpur haiba laibak aduda sandarak sakauba afawba ningthau ama pali laibak aduda dananjoi kauba saudagar hilalonba ama lai magi masanupigi maming danabati kawi mahak gauri dattada thajarami Isorgi nongdam khangba ngamde danabati matam khara lairaga mironbagi mawong oirakle numit tha suraduna masanupi ama poksari masanupi ado yengmada thoidokna ningthibi oirami aduna maming mohini thole matam kharagi matungda nongma khangaudana braja taraktuna Mapuroibado panduna sikre madu ubada danabati waabana hainingai laitraduna laibakta tharo onduna kapki danabati ado mapuroiba laitraba aduda ningba pumba kairaduna yum aduda lainingdre angaubi gumkhre aduna machanupi ado poraduna mamitadi pi arepa laitana sintharaduna yum adugi mapal thokre ahingado asuki matik mamkhre Maigai mafum khangkidre aduna mahak seranana mongpham maigai romda salakle laigi nongdam angakpani mongpham aduda huranba ama tana lengduna lairami adugumba mafam aduda sangluduna danapatina huranba adugi masade hek thenglure maduda huranba do wakhre aduga hairai bidhata na aigi awaba se hena waw tam kramale khangle pumnamak ase bidhata gi nongdamni afawa phattaba kayamuk nahanmukki mapokta tawrakpa karma gi folni mina aibu wahan banate wahai sing ase mathanta ngangjaraga danapati gi mufumda hairakhi ahing athengba asida nupi oibi nahakna mongpham asida laklibadi karigino maramado engonda sengna tau danapati na hairai aihak awanung sina dehe ase sakthekladuna isanupi pisakse puduna arapa leibakta chatkrage laklibani aigi asengba nangonda taklaga kari kanagadage aingonda hanglaiba nahakuna kanano huranbana khumlai aibudi fataba mini aina tawjaba karmagi matung inna haujik tana lenglaba sifawba siba ngamdaduna lairibani danapatina tana lenglaba fawba sidribadi karigino huranbana Aihak sangsagi sanabi yum panba luhongba taudri maramaduna siraga iral ithum sing sinaningai laitri aduna siba yadraduna lairibani hojik aiwa ama nangonda haige madu yarabadi sana mohor lak ama pijaramge madudi nahaki nasanupi ado aingonda kainya dan taubiro wado tabada danapati apambana sumat khiduna afafata mina noknaba pumba wakhal taw khidre lallado pambana matungda kari tholakadage khan khidre aduna huran bada hai khirami nahaki sana adudi kadai da laibage aingonda uhallu huran bana aihak minamba wa haijaroi sana khongnang pambi ama horiba asigi makhongda tawthoktuna yengu Danapatina ukhong aduda yengubada sana mayamado fangle aduna huran bada haiki Haujik isa nupi ase nangonda thajarabani adubu nahakti sikragani isa asidi masadi amuk phangja hororoi aduna mahak masa mawa laitaba oiduna wana mapunsi lelhoba taredo Quran mana hairei nupi masa asina mapung phana chauraga magi haunabi ritu laklabadi kanagumba barman masa amada sana lupa piraga magi ritu palal tawhallu sel piraga nektuna masa lauba Wase hairam laga huran ba mathwai nungaina pranado thakre lallado fanglabada danabati mathwai haraubana loikre aduna mahak atopa leibak amaromda satkhiduna lairure mafam aduda fajaraba phura dalal saduna masanupi ado yoktuna nungaina laikre nupi masa ado nongmagi thanin gi thajagum saukhalai
ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯟ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯙꯅꯄꯇꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯍꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯔꯤꯇꯨꯃꯇꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡꯅ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯂꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯑꯗꯨꯕु ꯎꯔꯒ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯇꯥꯛꯈꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯙꯅꯄꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯅꯍꯥꯗ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯔꯤꯇꯨ ꯁ꯭ꯅꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯙꯥꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯍꯜꯂꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔ 100 ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯜꯂꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯣꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ರೆ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯕꯤꯔꯥꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯤꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯛ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯪꯗ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯤꯆꯣꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯕꯦꯕꯍꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯈꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯆꯟꯗꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯩꯔꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔ 100 ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯀꯠꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯕꯤꯙꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯤꯔꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯣ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯒꯔꯚ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯆꯪ ꯈꯣꯜꯂꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯙꯅꯄꯇꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅꯒꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯌా ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯨꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯌꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯈꯥꯛꯄ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯣꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯖꯇꯥ ꯄꯨꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯊꯝꯃꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯃꯛꯀꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯗꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯙꯅꯄꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯊꯝꯃꯨꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯩ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯝ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ 10 ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯏꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯉꯤ
कुसून पिथ्राईगुमना लंगी मखुत त्रिशूल अमा पायरगा लाक्तुना निंगथौदा हायरमी महाराज नाहक थूना हौगलो तुम मतम नत्रे नाहक की अफब मतम थुंगरे नपुकनिंगे अनिंग पुंब थुंगलगनी हौजिक लाई गुरु की अरान खुबम फंगलगनी हौजिक नाहक थिंददना मपान की सना थोंग सत्तुना येंगुसो सना लुपा कयाग लोइनना नपारी अमा फंगजरगनी महागदो सेक्शन न योग थाउ अदुगुम नसा अदुना लैबाक असिगी निंगथौरेल ओइरगदबनी निंगथौ वादु हेक ताबगा मिकप खंगथोक थोकी अदुना राम राम सोंदना थूना हुगले अदुगा मंगी वादु निंगसिंगदुना वखल तौकी अदुदगी मपान की थोंगलोमदा हराउना थोलगी मदुदा सना मोहर लिसिंग अमगा लोइनना अंगांग अमा लैरंबा थेंगनारे थिंददना अंगांग अदो लौखलगा कोनुंग मनुंगदा हराउना संखरे अदुगा महारानी दा पीरुरे महारानी मचा फंगजरबदा हराउबना हाइनिंगाई लैखिद्रे रानी ना निंगथौदा हंगतखी श्रीजुत इबुंगो हौजिक्ति इचागी मंगोल ओइनबा कर्म पांथोक्सी पारी अदो ननाइदा सिनबीरो अदुगा वांगोल संगदा लिंगसिलसी अंगांग अदो रानी ना अमुक लौख्रे अदुगा लैबाक प्रजादा महारानी अंगांग उनरे हाइना लाउथोक्तुना निंगथौगी पुंजाउ थिनख्रे नोंगालगा निंगथौना मसागी मंगोलगिदमक अयाम्बा हराउ कुमई तौदुना प्रजासिंगबु पिजा बिथक तौखी मफम मफम खुदिंगदा जगोई इसैना नील खोंगदुना नुगाइबा फोंदोकनखी लाइरा अनंग ब्राह्मण वैष्णवना सिंगबा कयादा सना लुपा कया दान कटखी अयाम्बर प्रजासिंगना हराउबदा मपा लैनखिदे निंगथौ मपारी अमा फंगजरबनिना मथ्वाई नुगाइजरे अदुना यामना सेक्सिनना योक्चै मसागी कर्म मथंग मथंग पांथोलकपदा ममिंग थोनबा मतम यौरदुना हरिदत्त थोले मतम अदुगी महिगी चनबी लिरुंग तेन अमदी राजनीति मतिक चाना तंबीख्रे नुमित खरनीगी मतुंगदा अयाम्बा महि मसिंग हई खंखिदुना पंडित अमगुमना हईरे मसाना मतिक चारब मतम अदुददी निंगथौ पदबी सिनदुना रास बिसेक तौबीख्रे मसादा लैबा के वायन थौदा सिनरमलगा अहिंग निंगथिल ईश्वर निंगदुना लैख्रे असुमना मतम खरा लैरमलगा निंगथौ पुंसी मतो लोंख्रे मपाबुंग महाराज नोंगाख्रबदा हरिदत्त निंगथौ लैबा के अंगम मथौ कयागा करी तौफम थोप तानखी अंगम मथौ मंत्री सिंगना गया क्षेत्रद चत्तुना पिंडदान कत्लु ताकपीखी मपा मपुगी अरान खुबम फंगनबनी खंदुना हरिदत्त निंगथौ हराउना लेंख्रे अदुगा गयापुर गदाधर तीर्थदा मपाबुंगी पिंडदान कलकले मधु उबदा मपा अहुम लाक्तुना मकुट अहुम तिंगथोलकले मधु उबदा हरिदत्त निंगथौ ngakkhre करम करम मपागी खुत्त पिंडदान अदो पीसिगे खल्ली मसीगी मतुंगदा बेतान कोन विक्रमादित्यदा हायरई हायु महाराज पिंड असे करम मपान लौगनी विक्रमादित्यना मासोई हंदकी पिंड असे हुरान मपा अदुना लौगनी मागी अधिकारनी बेतान अमुक हायरई हुरान बादुना पिंडगी अधिकार ओइबगी मरम हायु तासी अदुगा मागी ब्रिजदगी पोक्सब ब्राह्मण अदुना पिंडगी अधिकार ओइद्रिब करिगिनो अमदी यामने सेक्सिना योग थाक्तुना राज पदवी पिबिरमलिबा मपा निंगथौ अदुना करिगी पिंदा लौरोइदौरिबनो सेंगना ताउ मतांग सिदा विक्रमादित्यना खुमलाई निंगथौ अदुसु सना मोहर लाख अमा लौदुना योगचखिबनी ब्राह्मण अदुसु मोहर चाम लौदुना मागी अमृत बीर्ज अदो योंथोकपनी पुमनमक असे हुरानबगी मरल ngaktani thangai sengba huranbagi nupi matuni मपुरोइबना थनंब सना पुमनमकना सिनबनी मरम अदुना पिंड असिगी मपुदी हुरान मनिपा अदुनी वहंगी पाउखुम अदो असुंब तारबदा बेताल थिंददना सिंग साप मथक्ता अमुक हन काख्रे मसिना बेताल गी 13 सुबा वहंगनी